wszystkie duchy w orni lot. Powietrznym szlakiem biegajcie we wichrowym szumie, potrząsam ładnym znakiem we wszystkie razem. Mężobójcze zwisięgły żelazem, co wy poświęcacie dumie. Na szczytach chymetku oscy słońcu ślubujcie niezłomnie. Ze szczytów pelionu biegajcie, biegajcie tłum nieśmiertelnych żądne zgonu. Oto stawiłam grot, hej ku mnie, ku mnie, ku mnie. I odrzecą ku mnie, lecą zwycięstwa dziwne panie. Skrzydła te wielkim skrzydeł lotem, wielki kołują w przód zawrotem, nie w kole która stanie. Do walki Polska z narem, powołane są i wysłane kery, sine dajmony z przeklętych nor, tartaru, harpije, co ssają krew konających. Znać wynikę Fidiaszową, jak sam dowiąże szybka, jak ze zwróconą w górę głową. Tej brak, gdyż dzieło jest fragmentem, strzymana w locie gitka, sam to chce splątać rozplątany. A strój taśmą niewiązany z polotnych fałdów tors odkrywa i pierś na ziemię w pół przewięty, otóż to ona się odzywa. Pod Moskwy na gwiazdo caru, wiatłom Cezara w franku warłowej leciałam w chmurze. Nad latem sztandarów w górze szczęście unosiło skrzydła rycerzy wiadomo, a noc jeszcze rycerzy kochanków le. Nad duszami za ciąży zwycięzców ramionu niosę na bój. Biegłam z Olimpu, chyża na twoje zaklęcia zlękła. O olimpijskie cisza uważiłam, aż mu klękła. Kto będzie im wrogiem? Książę, oni jego pochwycą. Zdradą, oni tam wlecą gromadą i pochwycą. Książęcia puśnie, pójdziesz za nimi. Nie, niech walczą twarzą w twarz, niech piersi o piersi uproczą. Niech działa na się zatoczą tej nocy walce wydole. Niech wyjdą w pole, uderzą miecz o miecz. W przeznaczeniu płynie posłuszna rzecz, ma się dopełnić już. Wielka dywa oduszna, jechaj podejmą oręże i idą walczyć jak mogi. Olimpu zeszłam drogi. Mam pod termopilami, gdy chodzi bohaterów we gwizdach dzieckimi. Zabiłam jedwami, zdrada jedwami. Gdy legną pobici zdradą, te ręce waszym pokładą. Do czynu, siostry do czynu, jeśli podstęp przyspieszy wam czynu podstępem. Jak sięgnie mowa w czyni, przez krew i nie masz winy. To ludy powiedzie, nie!
życie bohatery i karły, i wojenniki, i gachy, i dumne pychą pojęte, i podłe jak gad, lichej, wyniosłej, i groźnej, i cichej zbrodniczy, i jako cud święte. Leć, leć, puste, ciemne ulice, wołajcie tam, ares goni, uderzcie o dzwon, błyskawice, niech drogą przez miasto dzwoni, krzyczcie do broni! Korytarz w szkole podchorąży, przez całą scenę szerz szeroki, do drugiego planu w głąb, z lewej księżyca zieleń fan, przez okna ścianę szklaną. Po środku brama nad tą bramą, chorąb i czworów pęd złożony, kibery wszędów dwa pod ścianą. Noc, wieczór pusto, szum od pole z Łazienkowskiego parku. Warta gdzieś stąpa, słychać kroki, na kozłach bębny dwa moździerze i koczy kul i szpada. Hej bracia, dzieci, żołnierze, za broń, niech każdy za giwer bierze i ustawia się w szeregu, w podwórze. Hej bracia, oto budzą się burze, za broń. Przyszedł czas, gdy zrywamy obroże, co gardła i ręce porze, i święci noże śmierć przywłaścicielom, tyranom, co nasze kalają trony, co brudem ołtarze ścielą. Bóg wziął nasze obrony, śle wolność ludom i stanom. Czas pomsty za bezprawie, czas pomsty, lećcie żurawie, roznieście po polach skryst płonących chat, za łzy, za urąganie męce. Hej bracia rycerze, dzieci młodzieńcze, sprzęgajcie ręce, oto godzina wybija, gnana tęsknotą lat do broni. Jezus Maryja do broni, za Polskę, za krew, za lata niewoli i nędz. Spełniajcie przeznaczenie, czas przyszedł, zwyciężym dziś, to wam ratować się stoni, wasz los od waszych dłoni, wam serca, mężom i dzieła! Znów się zjawia i słowem ogniem go zabrami, i słowem ogniem go porywa, płonąca wiedźma łód straszliwa. Niech płoną grody i miasta do broni! Oto jestem w stopie, siostrzyca, błyskawicy w mym ręku się palą i gwiazdy w mym ręku gasną. Przejdzie gorą ulica, hej naszym krzywdom granica, Luna się na niebie uniosła. Zapamiętajcie rok 30, dzień 29 listopada, dzień zeszedł dla was ta noc. Wam dana potęga i moc! Rozkazuj! Bierzcie za gwery, oto są murzyna, u ścian chwyć w lot, czas ucieka. Trzaną krzyżę do wrot, nim was ubiegą, jest tam cała churma Moskali. Co wrot strzegą, trza by was nie poznali. Trzeba wpaść na koszary na Solcu, to tam pali się szopa opodal pod miejskich kopców. I to jest umówiony znak, ilu was jest tu chłopców? 160, tak, są wszyscy! Wszyscy są! Dostajecie do działania część lwią, trza rozbroić trzy pułki ułanów, moc dająć, omylić straże. W ogrodzie koło mostu posągu jest młodych umówionych 16, wszystko z uniwersytetu, studenty i literaci. Tym trzeba dać broń i drogę do pałacu pokazać. Dwóch przydzielę i sam ich wyznaczę. Oni mają pochwycić książęcia, zejścią ogrodem uciekać. Więc to dziś to nie do pojęcia. Dziś dzień wyzwolin braci. Już biegą, już nic, ich nie wstrzyma już bronie, mają w ręku, do niego dowodza, przykucie oczyma wśród baru, rumotu, wśród szczęku, kurty w granatach, żółte rabaty, białe spodnie i białe kamasze, na giwerach piętrzą majonety, przypasują do boków pałasze, to gnisty, przytroczą na grzbiety, na krzyż, pasy przez wieczne kolety, już się zabią we czwórki kwadraty, już przód długim wyciągnęli się sznurem, a wesołym radują się chórem. Ja z wami, ja powiodę was sam, do broni godzina wybiła, przy nas potęga siła, za wstyd, za lata niewoli, za lata łez przy właścicielom kres. Będziesz nieśmiertelność mieć, bracia żołnierze, dzieci, gwiazda wam zeszła i świeci, są przed nami goni. Ja z będziesz wami, ja powiodę was sam, do broni godzina wybiła, zeszła i świeci, przy nas potęga siła, za wstyd, za lata niewoli, za lata łez przy właścicielom kres. Gdzie pożar? Miasto się pali! Nie miasto! Gdzie? Tam, w oddali! W dziedzińcu lecą sygnały! Nasze szwadrony zerwane i pędzą!
Konia na księcia! Już wiodą! Nie, pozostanę. Tam po co, niech ogień płonie. A co by książę powiedział, gdy płomień drugi uderzy? Trzeci i czwarty wstanie. I tak te czarne otchłanie zaczną grać. Że to powstanie. Precz! Pastuj sam! Słuchając! A potrafiłby ty w ogień za carem skoczyć? Choćby i carski brat. Nóż jemu w piersi ubroczyć i chresty wziąć? Ty zbladł, paszą. Adie, masz dłoń. Po kamracku, wasza miłość. Filozofia. Tak po omacku szukam ludzi. Człowieka zwącham w grubej skórze. Dar boski wasz. Tak ja wam się wynurzę, kamrat. Powiem słowo i nie zlękniesz się kar. Diabeł wiesz, cóż jest to? Że książę będzie car. Precz, czemu ty się zaśmiał jak czart? Precz, no nie trzasnij służby mnie. Precz, ruszaj do kart. Od samego rana zwlekałem i wczoraj cały dzień i pozawczora, aż do chwili tej, gdy na zegarze dziejowym taka znaczyła się pora dla mnie i ich godzina ta. Tu list cesarza? Cara? Cara, brata i nominacja. Na zbawce. Na kata. Co to jest? Zaprosza. Co znaczy? Milczenie. Tajemnica. Psiowładztwo. Komedia. Skażenie o tom jest. Cały. I we krwi się zjawię i albo los podejmę i Polskę wybawię i będę czymś. Nie błaznem, nie kpem, nie dworakiem, ale carem Polski. Przez krew Polakiem. Ty piękna ciszy. Bo ty mnie słowem gniesz. Słuchaj mnie, ty, jak była wielka wojna, tak będzie teraz znów, a ty, dostojna carowa, ja każę kuć koronę dla ciebie. Wojna? Wojna. Polaki to są lwy, oni zdobędą wso, jak lodowcowe kry przebojem wzdłuż i wszerz. Co? Na Polonidzi przeszli. A co Polka? Serce moje widzi. Ty śnisz, ty, co ty kniesz? Zblednie, car. Przecież bratu, ty brat. Odrzucił na cię czar. Wiesz ty, jedyne słowo, jakem tu rzekł, a car by żywcem pasy darł i żywcem piekł. Zazdrosny car. A ja będę nad cara, ja będę polski król. I ze mną twoja wiara, wódco. Ty zrozumiała? Zamach. A co? Ja poszedł, gdzie mnie wiódł twój głos, Polka. Błędzie ty. Chcesz mnie udaniem zwieść. Daj list. Czytać mi daj. Czytaj. Co? Wiesz? Plem pouvoir, co? Znasz, no mów ze słowem spiesz, wyrzecz ty, krzycz, bo w tobie gorę krew, ty w oczach moich, ty przede mną stoisz. Zbrojna nożem. Ty, uderz. Co? Precz. Ty się boisz? A
A czego ty się lękasz w blaskach, ty polska dusza, ty we świetle? W twych oczach skry i żar i zorza, a chciałabyś ty co od morza? Hej, do morza, no skrzydła rozwiń twe, roztaczaj ty twój lot, nie skrywaj się. Ja znam. A to Katusza. Tam ogień święty wre. Ty, Westalka, zgadnij moją miś. Ty! Chcesz naigrawać się ze serca, z duszy drwi. Ty! Lalka, ty cud! Ty świętość polska ukradziona! Ty z twoim rysem dumy i bladością lica! Ty u mnie niewolnica! No! Ty! Nie żona! Kochaj! We mnie geniusz się obudził! Ty nie zapomnij mnie, patrz, ja się zbudził! Duchem ja był grzęzły w nędzy i rozpuście, padlec! Ale mi świecisz ty, sławo, urodo, ty moja! Ja cię miał, przygarnął, świeżo, młodo. Moja ty służebnico, daj ust, daj ust, daj ust! Wiatr dmie, żołobród cicho łka za każdym liści szelestem. Idą. O, teraz słychać gwar. W pałacu gasnął sam. Ty jesteś, bracie. Jestem. Puszczę. Lice się rumieni. Czuj moc. Puszczaj. Ty... Będziesz chwalić za uściski. Kobieta, ty legniesz. Wycham. Dziewka. Cham. Dziewka. Czy nie wydaje się, że od tam jacyś ludzie stoją? Może to być, to i cóż. Myśl moja w trudzie, trzeba gwałtownie działać, rządzić, rozkazywać. Tyle potrzeba umieć, wiedzieć, znać, przemóc na sobie. Przełamać podejrzenia, precz rozgonić cienie. Któż to jest moim wrogiem? Spójrz no tam. Sumienie. Czego chcesz? Pójdź ku mnie. Nie pragniesz się tulić? Miłość, sen. Zamarami gonisz po ogrodzie. Spójrz no. Patrz. Jakieś smugi odbite na wodzie cienko posągu. Marząca luba, ty patrzysz za cieniami, od. Mnie czeka zguba, jeśli się duch nie wzmoże, moc się nie rozpręży. Dzisiaj przeczułem moc. Nade mną cięży. Innym dziś niż indziej, nie rozumiem siebie, widzę wielkość i drżę. Gdzie iskrzący gwiazd? Ty myślą w niebie, za światem. Chłód. W oknach ciebie gonią. Tam jacyś ludzie są! Przystępu z twarzy bronią. Czytujesz Lamartina? Zacząłem dziś rano. Harmonię w muzyce przestworów. I ten Bóg objawiony w kształcie wszelkich stworów. Religijne romanse duszy nad jeziorem. Niech go myśli nad ranem, a myśli nad wieczorem. Tak więc masz ideami duszę zadumaną. I ludzi tam dostrzegasz, gdzie ich wcale nie ma. Gdzie są żywi, nie widzisz. Tak.
Duszę oczyma patrzę i wdzięczną jestem. Francuskiemu hrabi, który ma sobie mózg i ma sentyment bawi. Otoczony jest obrót sotniarmi, żołnierzy nie przejdzie nikt! No. A ty myślisz, kto? Nikt. Może drzewa tam gałęźmi trzęsą. Tak wszystko kryje mrok. Łzy masz pod rzęsą? To nic. Pokorny ja, bez gniewu już rozczulony. Już całuję, przepraszam. Tam, oddalą mnie pasem, teraz się bardziej uporczywie wbijam oczy. Dosyć! Na ogród pójdę. Nigdzie krotem nie pójdziesz. Nigdzie. Zostaj! To idź! Tam, no. Po co? Tym głazem, ty rozkochana. Może! Ja go każę zrzucić z konia. Już nie patrzę. Wysadzić go każę. Każę złocić blachą okut złotą. Zmierzym się oko w oko. Bohater! Nauczaj! Odrześ, co jest! Ty! Dumą i pychą karmiona duszo, patrz ty bańką lichą, roślino wiotka polskiej oderwana glebie, czar ciebie polski owiał, pojęły uroki, tak? Ja złamię. Ty? Wstrętny? Ty, kochanica. Już krwią, już purpurą rozgorzały lica. Pójdź, pójdź! Słuchaj! Ty nie wymuszaj! Zapomnij, czego chciałaś. Tam już ciebie widzę w mądrym ręku. Z wstrętu w doniu szydzę. Będziesz pieścić i tulić, hołubić i wołać. Co będziesz wołać? Święce, panienko! Precz ręce! Łamiesz o wstydziu męku! Znaj rozkosz, ty... Kobieta, jak panna wstydliwa. Godna tronu, carowa będziesz ty. Ja... Będziesz ty. Nie tnij, nie płacz, milcz, cicho. Cicho, ty głupia. Ty obłędna, obłęd moja siła, ja dziś w obłędzie lew. Gdyby ty się paliła, gdyby żar, gdyby ogień, płomienie i skry ogarnęły twą twarz, twą postać w ogniu, w mgły, gdyby ty ręce twoje zarzuciła na szyję mnie, gdyby... Ty. Chodź. Do łóżka. Wszakże on wskazuje tam. W stronę Belwederu wskazuje. Jak gdyby rozkaz daje nam. On wie i czuje to, co czujemy my. Widzisz? Ręka mu drży. To księżyc cień rzucił liści i cień liści przemknął po ramieniu. Jak śnieg on biały w tym odzieniu. Wskazuje tam, a patrzy żywym okiem. Przykuł mnie wzrokiem. On wie i czuje. Patrz! Drgnął! To koń się wspina! To cienie drzew. Bije godzina. Ciebie i mnie.
Daj ust. Pocałuj. Daj ust. Pocałuj. Tyś dla mnie rzucił tron. Dla ciebie tron zdobędę. Koronę dam na skronie. Mój kochanku, panie. Dam tobie królowanie. Kościele świętego Jana. Carstwo. Korona zmartwychwstana. Ja dziś to czuję. Pragnę. Nie chcę. Drżę. Kochanku. Powstań ty. Zdruzgotaj cara. Zgnieć. Zapalaj burzę. Ognienieć. Kochaj, daj ust. Tam. Pożar się rozpali. Tam są gotowi wszyscy już. Powstali. Co wiesz? Tak, wiem. Tam w sercach ogień wrytą czekają. Rwą się już. Tam gdzież? Obłędna ty, co mówisz. Jaki bunt. Ty znasz. Mów, ty zdradziłaś się. Cesarski szpieg. Mój syn. Ty podły. Kłam, ty lękasz się. Za tobą nikt. Ja sam. To ja się zdradziła z czym? Czym ja to był? Ty rzekła. Carski szpieg, ty żona, ty miłość moja, mnie zabiła i zatruła, ty z nóg mnie powaliła, a ja się rwał. Ja tam z orłami w loty chciał, a ty z duszy by mnie wydobyła podłość, to ty mój wróg. Marzyste, nadbiegł właśnie ów człowiek z donosem. Niechże wejdzie, Adie, a przycień światło, niech sierpiami nie rzuca. Wiem, kto jest. Co mnie to niczem nie jest. Adio. Włóczęgo, hołoto. A ty, masz dla mnie co? Dla księcia słowo. A czemu dla mnie nie? Dla majestatu. No tak, ja ci pozycję dał. Więc za umową działam, sekret. Daj go kadu. No tak, co ty wynalazł? Słowa, gesta, cień. Któż co z tego odgadnie, he? Kto? Złe sumienie. Kto się boi, dlatego gest jeden wystarczy znaczący. Daj rękę. Daj gęby daj. A wypleć bajkę, cóżeś wynalazł, zmyślił, odgadł. Szajkę. Może się co powiedzie, trzeba pójść, posłuchać. Można pójść? Można. Jawno? Niewygodnie. I cóż tam knują? Oni knują zbrodnie. Trzeba, żeby sam książę podszedł jak w romansie. By mi zaufał, poległ. Jak na Sancho Pansie. I dużo ich się schodzi? Garść, partie, gromada, to zależy. I gdzież to? Kto przyjdzie, to gada. I można stan umysłu w dialogu czytać. By tylko umiejętnie podsłuchać, pochwytać. Słowa są urywane, lecz myśl jednolita. Tak gdybym ja tam poszedł sam. To nie wypada, mój ubiór wyszarzany, brudny, twój jak szuja. Za dnia przyjść tu nie mogę, psami lokaj szczuję, a żyć muszę dla dzieci. Mam serce i czuję. I gdzież to? Rzecz doniosła, niejawna, nietajna. Byłeś tam? Wracam. A sprytna sobaka. Gdzie to? Na Świętojurskiej, uliczna kloaka. Ha, ha! Spisek odkryłem, wyjawię dowody. Majdaku, coś ty chciał, ja mam pójść w łajna. Tam mówiono o księciu słowy szkaradnymi. Ty podły przychodzisz obrzucać, by nie chcieli. Ja tam stał na zimnie, oglodzie. Z rozkoszą chwytałem każde słowo, powtarzałem w duchu. Stój, postój, czekaj jeszcze, zapłacą dukatem. Dukatem płacą tym, co do nas noszą. No i cóż, co przyniosłeś, co? Ja cały w słuchu przy tym brudzie i wstydzie. No ja z tego żyję, książę. Masz, gadaj. Pojednał się z bratem i że to jest udane.
że jest list od cara i że trzeba dziś jeszcze odpać krople z czoła. Gadaj. Dziś jeszcze trzeba wpysk tego Mogola. Mnie? Ja tak myślę! Lecz mnie! Wyraźne, bo oto tu są inne donosy ukaźne, które wskazują, że się dziś coś ma pojawić. No i wiadomo co, gdzie to trzeba zdławić. Ale co? Co? Precz ty! Ale pozostań jeszcze chwilę, potem wydam rozkazy, ukaz. Ja tu mile przepędzam czas. Tak wy mnie napędzacie strachu, tak ja spokoju nie mam, ciągle w szachu. Oni się modlić przychodzą na groby, w dnie narodowej tak zwanej żaloby. Wtedy ja idę i śpiew intonuję, razem wspólnie z innymi nawet poplakuję, a w notesie kryjomie imiona spisuję osób, które tam klęczą. I tak na trop spisku wpadam z lekka, powoli na ich cmentarzysku, gdy na ich głowy liście spadają zrzukniałe. Oto tu mam notaty. Co? Foliały całe. Jeśli książę przypomnieć raczy w listopadzie... Listopad? To dla Polski niebezpieczna pora. Jest to pora, gdy idą między żywych duchy i razem się bratają. Poeta, nowy Lamartem, może patrzysz, piegesteta, spisek, codziennie spisek. Bo jest. Codzień nowy. Codzień nowy. Jest wszędzie. Za wiązku. Gotowy. A wszystko pierzchnie z rankiem, ze dniem. Nocne mary, tak. I strachy, paszczyki dwa, ja nie dam wiary. Wasza książęca mość nie drży, człowiek wojenny, no to dość. Trzeba, książę, wydać rozkaz dzienny, że wsio ma być spokojno. Spokojnie tam, w duszy. Jak usłyszą w rozkazie, tak strach się rozpruszy. Ty żartowny! Tak ja się na wszystko zgotuję. A kto to jutro będzie pan? Tu ja panuję. A ty mnie przy mnie milcz o innym panu. Ja miał na myśli milcz i zamach stanu. Słyszałem pode drzwiami, rozumiem, miarkuję. Myśl genialna. Słyszałeś? Ty, ja cię zakuję w kajdany. Tak się dowie car. Car się nie dowie. Ja cię... Owinę szarfą. Wszyscy szpiegowie! Precz ode mnie! Precz! Krew mi wyssali, krew moją carską żłopać. Przyszli tu i tu chłeptali. Duszę mi moją brali w szpon piekła szatani i wlekli w noc. Co to? Pożarna łuna? Gaśnie. Zapada. Znów snop iskier bucha. I cisza. I coraz noc. I pustość głucha. No co? Proszę o ugaszenie. Na sali trzeba postaw płonie trochę słomy. Słomiany ogień zgasł? Cztery czwarte lody powróciły. Pożaru powód? Nie wiadomo. Jak to? Tak nic. Tak nic nie wiadomo. Także to wszystko nic. Rozpędzić strażę, niech idzie wszystko spać. Gasić lichtarze. Gasić lichtarze! Przystanęli tak bohaterowie młodzi na ogrodzie w bolesnej zadumie. A oto przy drzew w śpiewnym szumie nie jest wie, pośrodkiem przechodzi. Idą środkiem wśród młodych szeregu, idą wolno ujęte uściskiem.
nie powstrzymać tajemnic ich biegu. Noc dziwnym przemawia zjawiskiem. Także się smutkiem licem roczy i całun biały cię otula. O matko letnia, wrócę para do lata wiosny czekać. Tajemnicę siły, którą kazano jej ukrywać, łzy, co jej do uszy cisną, dziwnym, weselnym blaskiem błysną, na ustach palec położyła i tak do matki swej mówiła. Pamiętasz, matko, jako lecie ustroiłam się w żywe kwiecie i biegłam do cię w śpiewie z pola. Wspominasz darmo dzień wesoły, na dniu, gdy obie płaczem z polu, że nieodmienna tobie dola, że giniesz dla mnie. Z wiosną, gdy pierwsze lody spłyną, gdy pierwsze wichry powioną, wrócę i żywot zacznę nowy. Rzucasz mnie, to ostatnie chwile, jako na ciebie patrzę żywą. Ja będę, matko, tam, szczęśliwa. A przed się droga to cmentarna. Tajemnic tobie część uchyli. Nie jestem cię, matko, ubogą. Bogaty pod ziemią spichlerze, z każdego owocu się bierze nasienie i skrzętnie kryje, tam przechowują się ziarna. A gdy je przyniosę na świat, to każdy kwiatem ożyje i owoców urodzi mnogo. Patrz, wszystkie pędy pomarnieją, gdy nocą wichry powieją. Patrz, oto martwy konar drzew. Pamiętaj, matko, wczesny siew, spieszno mi odejść, spieszno, tam, gdzie stróżką ziarn być mam i zebrać wszystek płód. Rzeczy tajemne tam się dzieją, nie mogą się beze mnie stać. A czy zważone kędy szlegną, imże w barłogu zimnym gnić? Umierać musi, co ma żyć. Z tajemnic moich, matko, wiedz, gdy wszystko żywe musi lec pod ręką, która znaczy kres. Śmierć tych użyźnia nowe pędy i życie nowe sieje wszędy. Więc smutna, matko, tym rozstaniem, ale weselna tajemnicą, szaty przeoblekam godnie. Pomniechaj żal, niechaj łez. Obłędna, stamtąd nikt nie wraca. Przysięgą zguby więzisz duszę, śmierć biorąc żywa, spełniasz zbrodnię. Zaś w nieśmiertelnych wieńcu wrócę. Noc cię prowadzi w wieczność ciemną. Ty
Piotr nas Wysocki się sam idzie. Gdzie? We mgle ku koszarom kawalerii na bój. Chce ich dopaść u śpionych co tchu. Gdzie twoje? Czekają tu! To wszyscy? Tylu wystarczy! Reszta! Czekać daremno! Ja drogę wam wskażę. Wysocki przydzielił nas dwóch. My znamy przejścia pałacu. Strzedł właśnie wszystkich wyjść, by książę sam pokryją mnie uciekł. A przyniosłeś naboje, ładunki? W tej puszce rozdzielcie, wiesz? Gotowi? Gotowi! Za mną! To Wysocki już wyszedł z ogrodu. Strzałem sygnał wam dał. A pokłonimy się białemu królowi. Gotowi? Gotowi? Gotowi! Gdzie żeś, córo? Co byłaś mi ptakiem, radośnym letnim śpiewakiem. Zda mi się jeszcze płacz twój słyszę i słuchem gonię w głuchą ciszę i zaplakana żalem dzwonię. I w skargach słucham własnych jęków, jakoby twoich, córko, lęków. Gdy żeś może tam wesoła, płoniesz Hymenu płomieniami. Cóż będzie, córo, z mymi dniami? Cóż będzie z głuchą, ciemną nocą dla mnie? Gdy całe światle mnie oczy twe dla mnie nie migocą. Jeden dzień za drugim spłynie i noc za nocą spadnie, a ciebie przy mnie nie będzie. Ty żeś już zaszła w to tchlanie, Bziorku straszny ładnie, skąd moc cię moja nie dobędzie. A może by partyjkę? Nie mam dzisiaj głowy. To szkoda, że bez głowy wychodzisz na łow. Książę choćby cię nawet przyjął najłaskawiej. Rogi jak rogi. Głowy nie przyprawi. Gadaj zdrów. Chcesz ode mnie wyłudzić pieniędzy. Masz. Dukata, łajdaku. Tuczysz się na nędzy. Dukat. Zawsze dukatem. Piechotą nie chodzi. Najlepiej go ocenisz ty, książęcy złodziej. Przestań, pijaku, bo to mnie już nudzi. Wyschuj ciszy. Bo książę jeszcze się obudzi. Cóż to? Biją do bramy. Rozwalają wrota. A cóż mnie to obchodzi? To twoja robota. Trzeba obudzić księcia. Trzeba księcia budzić! Niech książę śpi spokojnie, na co ma się trudzić. Co ma być, niechaj będzie. Kres, ty wziąłeś swoje. Pójdź dalej. Musimy przebiegnąć pokoje. Bacz pilnie, byśmy jak w labiryncie błędem nie zbłądzili. Drzwi zaparte. Ciąg silnie! Ktoś trzyma! Ciąg silnie! Księżnej pokoje może? Pchnijmy razem! Słyszysz? Tamci wracają, czasu nie ma chwili, jeśli tam zdołał umknąć. Już plusów jak pędzony. Osób kilka słyszy, odbiegają. Uderzaj! Ha! Któż to jest na tronie? Jestem księcia żoną. Polka! Wy mordercy. A jeśli łotra żoną ty, ranionaś w serce. Stąpcie, tam po moim trupie. Ukryłaś tchórz. Stąd, to podłość. Milcz, odejdziemy sami.
Niechże dla cię ostanie twój mąż, ty kobieta! Jeśli nie wiesz, że miłość podła ciebie plami. Ja Polka, jeżeli Bóg miłość rozpali, to ja kocham jej bronię. Co to? Padły strzały? Jak ścierki? Władą księcia Kirasjerzy. My jesteśmy tu sami, już nasi uciekli. Nie tamtędy. Chcesz szydzić? Rycerze czynią. Ocale rycerzy. Przez te drzwi. Nie stanę na spieszni. Polka, Polka. Tchórz. Wolałabyś mnie zagrać na turno sentymentalne nad popiołu w urną, gdybym ja padł. Jak padł twój wierny. Mój wierny pies, zsiniały, tak już czerny. Wylec go precz! Zawiążcie mu rady. Pomarł już, takoj strzez pod posika, tak diabeł. Wyrzuć trup. Zimny synę. Paszoł, a diabeł tam sprzedaje jego winy. Przegrał, ja jeszcze gram, stawka ostatnia. Wasza wysokość, uciekli. Uciekli. A on ten z posągu uciekł takoli, a? To wasza starska? O kim ty mówisz? Pod konie poparska biała i wyrzuca mnie krew na koszulę. On na koniu, sam śnieżny król, o! Wskazał buławą, a koń kopytem w pierś. Pierś moją bije, tratuje mnie, na moje wdarł się łoże. Ratunku! Jezus Maria, mdleje! Czujesz mnie, woń siarki w powietrzu? Wonieje! Wasza cesarska mość! Wasza wysokość! Niech wasza miłość wdzieje ręka w drugi. Inexprimable waszej wysokości. Gwiazda. Szpada. Jesteście. Wy pokorni sługi. Myślałem, że koło mnie szatański śmiech gada. Spokój. Spokojna tyż, Mio cudowna, ty byłaś w zmowie z nimi. Z kim pleciesz, głupcze? Z nim ty byłaś w zmowie z białym królem. Drwisz, szydersko, gdy pierś moja bólem się pełni za ten czyn spełniony. No to są moi... Bracia! Szalony! Szalony, ja wiesz, skąd ja szaleństwo wziął! Ja wyjął dzisiaj miecz i będę klął! Skazy! Nadzieja! Wężesz mnie, w oczach twych się prężą. Ty myślisz, może, że oni... Ciężą! Polska! Ty, Polska krwi przeklęta jędzo! Ty myślisz, może, że oni mnie... Dam, szeregiem polonę i chcę bić jak cham. Generał Potocki, na czele swego pułku jest. Otoczył pałac i sprowadził działo. Otoczył? Staś Potocki! Nie, idzie z pomocą. Z pomocą podły! Nie.
Bonsoir, mon ami le prince. Oh, charmant garçon. Passo di passatelle, ho parlato una che vuol credere l'Amperer, donne Lord, un viebo che la polonner. Marche, Sir Varsovie, e massacre tu coman! Chi reste? Iue? Zbudźcie ją! Ze snu! W prawo zwrot! Naprzód masz! Gdzie idziesz? Do arsenału! Za tobą mnogie pójdą roty, uderzą ogniami szału, naloty! Za tobą, Boża Dziewico, obal nas! Ja za przyłbicą, gwiazda nieśmiertelnej siły, chodź ty mój miły, jakież twe imię? Niech słyszę Czechowski! Twe imię sławą kołysze, twój dzień jedyny, ta noc jedyna, ojczyźnie twej zyskałam syna. W drogę! Naprzód marsz, wiara! Skończone królestwo cara! Do arsenału! Pierwsze zwycięstwo wziął. Popatrz, jak o mnie kirasier ciął. Tu na licu, patrzaj! Rana, krew świeża, pozwól wyssać pić. Ty sławą będziesz żyć. Oto słuchaj tam oni, kolumny, mnogie rycerzy w zaślepieniu idą na Belweder. Ares szalony nie goni, a córy moje skrzydlate we chmurze nad ich głowami, nad wojska zwartą kolumną. Jeden tylko słucha głosu mego z jedynego, tego jestem dumną, ten głos mój posłyszał tajemny i z nocy korzysta ciemnej i boczną wiedzie ulicę swój głów. Gdzie szedł? Ten poszedł do arsenału, co tchu, tam lećcie, a tłumom rozdajcie bronie, rwać bramy, słyszycie mnie? O czym oni myślą? Co innego, nie to, co się na scenie gra. Trzeba im zagrać co nowego, wytrzeszczą ślepia. Ja będę niby wielki książę. Ty będziesz Grek, załóżnik mój. Frak? Szarfę niech nikto zawiąże. Kwapy po sobie. Małczaj, stój! O piękna pani, czyli mogę podać ci ramię? Wcale nie. Chcę towarzyszyć ci przez drogę. Jak rycerz czci chcę waszej broni. Przestańcie, panie, za mną gonić. Przyjmijcie ramię, mówię szczerze. Odejdźcie, panie, to uwierzę. Cóż o mnie mówią polskie dziewki? Lubieżny w oczach mają błysk? Śpiewają sobie różne śpiewki, że książę masz kałmucki pysk. Cóż o mnie mówią te Polarki, szczekaj, bo masz przemyślny łeb. Że wielki książę taki, siaki. Jaki? Że wielki książę kiep. Cóż to powiedział? Nie pamiętam. Zasługi order złoty dam. Spójrz, w
Wasza miłość, hotel ten, tam. Chłopicki! Właśnie, on to sam. Kurtyna przecież miała zapaść! Natychmiast, skoro odszedł Faust! Gdzież chlub, co tu przy korbie stał? Widzisz, spostrzegli naszą napaść. Zdawało mi się, że ktoś grał. Zdawało mu się. Głupi gap, nie poznał moich kozich łap. Proszę się schodzić do baletu. Uważać dobrze, jak dam znak. A nie zapomnij dać kaszkietu. Spostrzegnę niby jakiś brak. To będzie niby legionista. W szeregu będzie sobie stał. Ja będę klął do diabłów 300 i szlify w złości rwał. Ty na to wejdź i krząknij tak. Na Saskim placu przed frontem. Wielki książę, cesarzewicz dostojny, skakał i pienił się w złości. I szlify komuś zerwał sobaka i nogami w błocie podeptał. I zrobiła się cisza taka, a ty patrzysz opodal spokojny i tyś chrząknął. Tak on się nagle zwrócił, a szpada mu niepewno w ręku zadrżała i pognał precz. Skończona była parada. Kto się tu rządzi? To był zwit! Teatr nam zamknął. A to wstyd! Przecież wyjmiesz się tańcować! Ja nie należę do twych sług. Chcesz? Możesz nas zaangażować. Któż jesteście? Jestem Bóg. Gram tak, jak mi się to podoba. Znajdziesz się za to w kozie kpie. Ja widzisz, jestem ta osoba, co ludźmi bawi się. Ja nie pojmuję, co się dzieje. Ja panom każę strącić wy. Pojmiesz nas jutro, gdy zadnieje. Pisz na Berdyciu, znajdziesz mnie. Proszę tych panów wziąć na oko, niech ani to nie kręcą się. Co tu jest? Patrzaj na jej gest. Zbliż się, przemów, rada będzie, nie odprawi z niczem. Licz, dziewczyno, koraliki, później się policzę. Miły panie, wyście dali, czy to tylko wszystko mnie? Przychyl twoich ust, korali, serce do ciebie legnie. Widzi mi się, miły panie, żeście zawsze mnie kochali, czy kochacie ino mnie? O! Cóż się lękasz? Któż to z wami? Mój lutnista. Każcie, niech się precz oddali. Byśmy byli sami. Wasz lutnista niech zostanie. Przyjdzie starość, młodość mija. Z liczka spadnie wdzięk. Kiep, kto to dna nie wypija. Brzdęk, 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 brzdęk. Kudrycz, kupletny, kupletny. Je prends de la Loire, le front de rue.
Vous pourrez marier les dames, j'en dis, c'est par piété. Mes amants, je n'en sais moi-même fleurir. On n'en est point de rêverie. Et la loi, les fronteries. C'est dit qui vous donne la raison, on n'en est point de rêverie. Polacy, żadnych marzeń. Przyzwyczaić się można z czasem do niewoli! Przyzwyczaić się można do rany, co woli tańcować! Rycerkarze! Śmieć się, gdy pozwoli! Co on gada? To nie z jego roli! Namoście naszych mordują! Co to jest? Widowisko, patrz! Mordują! Warszawa się pali! Oddalcie się do domu w spokoju! Co zaszło? A generał Chłopicki mówi, słuchać, cicho! Chcą nam napędzić strachu, jakieś licho! Aresztuję mać panu! Precz stąd! Rozkazuję, ja tych panów pod moją opiekę przyjmuję. Oddal się pan natychmiast, wywieźć straż ze sali. Chyba panie nie wiesz, żeśmy już powstali! Naucz się wtedy słuchać, gdy ci rozkaz dali. Bierzesz odpowiedzialność? Milczeć. Rozkaz dany. Że jesteś generale przez wszystkich słuchany. Niech to będzie dowodem. Za mną! Marsz! Wyśmiany! Precz stąd! Bo w chwili, gdy naród do boju, porą zabronić zwycięską! Wy tu na teatrze! Do broni! Póki będziecie spać w podłej niewoli, Bóg wojny przez miasto woli i powołuje braci. Wstań, sławo wstań, zerwij się lotem na bój. Ty jedyny czekają ciebie złych rąk, laur Warszyny. Stań ty i głosem gromu uderz ponad męże, w imieniu twoim i głosie zwyciężę. Klękam przed tobą, wodzu, daj dłoń na przymierze. Gdy wszyscy ciebie szukają, ty jeden, okryty chmurą. Dzieci to z ogniem i grają. Ty jeden, okryty chmurą, gdy wszyscy za tobą patrzą. Spokojem stałaś się gładszą, ty piękna, wyniosłą dumą. Tłumy za tobą krzyczą, ty nie poddałeś się tłumom, wielkość w twoim każdym ruchu. O siostro, ty mistrzyni moja w duchu, z tobą przez ognie dział, przez dym kurzawę, z tobą na świata skraj. Po sławę. Sławę ty ze mną masz, ja żywa tobie sława. A gdyby pójść? Gdzie? Tam. A to? Co jest, co? To sprawa. Ach, sprawa się zacznie, skoro ty staniesz na czele. Od ciebie rzecz zależy jedynie. Ty jeden, najśmielszy w wierze. Ty jeden, najśmielszy w czynie. Ciebie naród wodzem wybierze i miłość całą swą w tym jednym zawrze synie. Gdy naród się zachwieje, ja mocą go postawię. Na wyżynach zwycięstwa ja zwycięstwo sprawię. Już widzę, jak zwyciężasz. Wódz! Z mojej to woli. Jeśli zechcę, buławę w dłoń pochwycę sam. Orły w mój rydwan wprzęgnę i kiedy zechcę, sięgnę. Pod diadem tobie dam. Gdy zechcę,
Diadem twój złoty zedrę i wezmę sam. Otoś godzien miłości. Ty, dumny! Zwyciężę, kogo zechce. Rzucę ci pod nogi, blond tej nocy, miasto ci oddał, chcesz? Nie chcę. A chcesz pamięci po tobie, tej jednej zyszczysz godziny. Jako? To ze mną graj! O co? O twoje czyny. Wymienię ci i wskażę triumfu górne szlaki. Czyn po czynie. No to bądź kart. Wszak masz przy sobie karty, daj. Gdy wybierzesz jako krew czerwone, karowe albo kiery, zwycięstwo masz zapewnione. Zaś czarne karty wyrzucone do bitwy i pozycje stracone chcesz? Graj! Wróć! Wróć! Trzeciego dnia będziesz pierwszy. Tak rana. Patrzaj! Trzy znaki czerwieni. Trzy. Będą to twoje dni. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Znowu czerwień pali, wschodzi łuna, płomieni. Nad Warszawą ty się przejmujesz sprawą. Ty się przejmujesz sprawą. Ty się przejmujesz. Upadłeś, książę ucieka. Upadłeś, książę ucieka. Upadłeś. Upadłeś. Upadłeś, upadłeś. Wracasz znowu. A teraz pomnij, Wiktoria, na polach pod Warszawą. Chwila, to niedaleka. Rzucaj kartę i bierz! Rzucaj kartę i bierz! Rzucaj kartę! Przegrałeś! Zwycięstwo w obozie księcia i książę obezwładniony, i książę obezwładniony, obezwładniony. Przepadłeś. Daj mi pole otwarte. Bledniesz! Tam gore niech będzie na jedną kartę. Wiecie, kto to jest? To syn Obwiesia. Najpodlejszego Lotra syn. Przy wielkim księciu jest jego ojciec przybocznym na służbie. Zabijcie go! Ty psie! Ty psie! Ty psie! Ojcze! Ojcze! Teraz kolejność! Stójcie! Ktoś jedzie! Kareta po gruzu. Kto jedzie? Ej, kto mówisz jedzie? Patrzajcie! Kreszty na piersiach, na przedzie! Strajca!
Ty, zdrajca lewicki, znamiacie! Ha, ha! Przedajniku, będziesz pisał, bracie! Trup! Wierzcie trupa, zobaczcie, kto to jest! Generał Nowicki! Za Lewickiego zabit. Szlachetny poległ za zdrajcę! Kto rzekł, że to zdrajca? Kto nazwiska pomylił? Wieszać! To on! Rajca! Pismo we krwi weczą! Naści! Ty! Na latarnię! Krew! Krew na murze! Czyja to może być moneta? Napis już prawie nieczytelny. B.O. Bolesława Lektury. Dla porównania weźmy dzieło. Jesteś, kochany! Biegłem pędem i ledwą dopadł rogu Freta. Wiesz, co się dzieje? Cicho. Tam mój ojciec, stary konar. Rzecz rozpoczęła się spragniona. Byt zaczęliśmy nieśmiertelny. Podchorążowie już powstali i wzięli księcia lub zabili. Rząd trzeba złożyć i tej chwili. Co mówisz? Dawno się gotuje. Lecz dziś, gdy chwile policzone, ty wiesz, co dla tej sprawy czuję. W tej chwili w ruchu miasto całe, a jutro już dzień nowy. Z dawna, tak? Byłem już gotowy. Lecz dziś, co mówisz, nic nie słyszę. Bo tam jestem całym słuchem. Ależ ty jeden jest człowieku konieczny. Zebrać trzeba ludzi w chwili tej, gdy się naród budzi. Ty nie chcesz wziąć na siebie grzechu niedbalstwa. Innych macie. Tyś przyrzeczenie składał, bracie. Natychmiast zwołaj. Spisz ich listę, poniechaj sprawy osobiste. Bo to jest rzecz ogromnej wagi, to się stać musi. To się stanie, co Bóg zakreślił w swojej woli. Nie to, co człowiek zaś ma w planie. Pan nie masz prawa. Serce boli. Bóg wprzód inne skreślił prawo. Tu moje prawo. Dziś w tej chwili od łoża ojca pójść nie mogę. Nie pójdę nigdzie. Czyś oszalał? Mam odejść z niczem. Z niczem. Z jak strasznym mówisz to oblicze. Ja tu biegłem. I wbiegłem zdyszany, bo myślał, że rozum zastanę. A widzę, że nie słuchasz pallady. Tylkoś wylękły, tylkoś blady. Nie rączy jako człowiek czynu. Nie najdziesz u mnie palady. Nie najdziesz u mnie nadziei. Przez myśli moich ognisko cień przemknął się z Cheronei. Przetom wylękły, przetom blady. Dopokąd Bóg ten wrót mych strzeże. Dostępu nie ma tu Bóg inny. Sądź przeto, bracie, czym jest winny. Dzisiaj nic nie wiem, nie pamiętam. Wszystko na dzisiaj we mnie zmarło. I łzy ściskają. Mój ojciec, ojca mego cień. Śpi. Wiem, wieczny to już sen. Śmiałam dotknąć
skroni, czoła, ciszy. Głos zbudzić go nie zdoła. Duch jego odszedł już daleko. Patrz, łzy z przymkniętych powiek cieką. Ostatnie jego do nas słowa. Był ktoś u ciebie. Ja iść nie śmiałam, lecz uchyliłam drzwi na chwilę. Odeszłam ogień tylko tyle, co was u drzwi słuchałam. Prot właśnie nadejść miał w tej porze i chciałam z nim prześcielić łoże, bo sama nie byłabym w stanie. Skończyła się już nasza droga. Gdy odszedł duch do Boga. Stój! Ty stój! Dokąd to dzieci? Gwiazda na czołach nam świeci, gwiazda Bożej dumy! Pójdź z nami, panie Potocki, gdy orzeł zleciał nad nami! Milcz! Karze! Generale, nie żartuj z honorem! Nie ty stróżem mojego honoru! Ja ujmuję waszmości waloru, chcę, byś ty nam był wzorem! Byś był pierwszy pośród bohatery! Awanturnik! Panie Potocki! Na kolanach cię prosimy! Błagam! Pójdź z nami! Milczysz? Pójdź z nami! Milczysz! Więc sami dzieci! Hej, bracia, laury do podziału! Do arsenału! Do arsenału! Ktoś ty jest, że oni ciebie żądają? Czyś ty znaczny i możny? Jakążeś ty znaczony potęgą? Że stajesz przed moich dróg? Z czyichżeś ty sług? Czyli ty chcesz, by twoi przelewali krew marnie? I ty sądzisz, że ciebie nie ogarnie ten lot orłów, który te mi ja pobudziła? A wiesz, że ty, jaka jest siła, co się dzisiaj w nocy przesila? Zapamiętaj się w twoim rozumie. Kto tu jest? Hasło? Stój! Kto? Swój. Prezentuj broń. Uchwyć za broń.
Baczność! W tył zwrot! Idziemy do arsenału! A przód marsz! Gdzie? Milcz! Tam droga do Belwederu, zdrada! Odsłużę! To moja szpada! Patrol żandarmów! Formuj front! Stój! W ręku broń! Zmierz się w cel! Pal! Którzy to płynie z dalej.
Zdejmijcie zbroje, co krwawi. Zdejmijcie z oczu kask. Rozpłomienić domostwo ogniami. Dziękczynne zapalić kadzidła. Zeusowi za wielkość łask. Jesteś ten, któremu ja w dani miłość swoją przynoszę, ten, w którego wierzę. Czyjaż to ta siedziba pusta? Polski ostatniego Augusta dom, stawion Helenów sztuką. Przecz serca nie stało wnuką, tu mieszkać? Puste pokoje. Rozewrzeć naścież podwoje. Wiedzie do ciebie nośnicę, bierz miłośny dar. Ciebie, ja tu pragnęłam, ciebie kocham. Zwycięstwo zyskałem w polu, zwycięstwo zdobyłem krwi, narody zbudziłem do życia. Miłość zdobyłeś tajemną, serce pojmałeś z ukrycia. Jakież cię nędzę trapią,
Jakież niepokoje cię łamią, ty piękna, jeśliżem rzekł, żem pobił i zwyciężył bojem. To serce drży niepokojem. Pobiłeś rycerzy w boju, lecz ja się troskam w niepokoju, bo walczył wzajem mąż i brat. Co one robią? Skrzydła kładą. Nie będą walczyć. Więcej nie. Cóż twarz twą w lęku chylisz bladą? To źle. Co one czynią? Sen jeściele. Spełnione dzieło, patrzaj, wieńce kładą pod czoła, snu spragnione. Cóż lice chowasz, wylęknione? Nie zbudzą się do walk? Już nie. Przybył generał. Małczat. Właśnie przybył. Małczat. Jazdy pułki cztery czekają. Niech czekają. Co książę rozkaże? Wasza cesarska mość niech rozkaz wyda. Nie wydam. Wydać trzeba. Na cóż to się przyda? Kuruta! Wasza cesarska mość każe? Słyszysz ty ten szum liści i w liści pogwarze szepty? Wod z mory! Podal stoją straże i czekają rozkazu. Niechaj dzień nie wschodzi. Kto to przybył? Krasiński, generał. Niech czeka. I czemuż książę rozkazy odwleka?
To ty rozkazuj. Ja? Nie wiem. Ja nie umiem. Wyjdź przed front i klnij głośno. Książę nie rozumie. Nie rozumiesz. Czy wiesz, co te liście gwarzą? Te liście marzą. O czym? O wielkim księciu. Wszak ci tu wasza miłość na czele wojsk stoi. No, tak gotowi powiedzieć, że książę się boi. Boi się wielki książę nie ludzi, lecz Boga. Jak dla mnie znajdzie drogę Bóg, tak minie trwoga. Przełudziła się właśnie. Cóż? Plecie od rzeczy. Cóż plecie? A niech plecie, niech lekarz ją leczy. Nieprzytomna? O właśnie. Wynoś się. Książę panie. Do drogi się zbierać. Lecz właśnie księżna pani nie da się ubierać i zrzuca z siebie stroje. Ach, wenera. Wasza miłość. Ot, moja pani. Mówił ojciec do swej Basili. Czemuś ty się przebudził? Uciekasz. Stój. Stój, kochanku, patrzaj. Tyś oszukany. Pożar się rozszerzył. Ratuj mnie. Miłość moja wiąże cię w niemocy. Pusty pałac, jak czarne, okropne otchłanie noc i straszliwa głuchość. Ulituj się, panie. On odpycha mnie. Pęta miłości mej zrywa. Ja byłam z tobą w śnie moim. Szczęśliwa. To sen był. Taki był mój sen tej nocy. Adieu. Adieu, Żaneta. Prawda, Litu? Jest prawda, tak. Pardon, c'est vrai. Nie, to jest udanie. Ja was każę powiązać. Wiąż! O polski panie, wiązać was, nie. Ja tak was ostawić nie mogę. Wy buntowni! Wy jakoż nie, tak wy Polacy! Jakoż wy polscy, wy byliby tacy, żeby rzucić swą sprawę? Swoją Polskę rzucić i stać po stronie cara? Wy potężni! Jak ja patrzę się na was także wy orężni, tak ja blednę. Wybaczcie, przyjacielu, bracie, ale wy, moje wrogi mnie, wy się nie znacie. Tak wy zdrajce! Zamilcz! Wybacz, książę, wasza cesarska mość w obłędzie gada i nie zważa na cios, gdy ostre słowo pada, słowo błędu. Ja jasno widzę. Ja upadłem, ja już skończyłem się. A teraz wy, gwiazdami, tak, na was czas. Wy nie będziecie z nami, nie łudzę się. Nie, nie chcę. Zostaniem wrogowie.
Tam ja was upokorzyć chcę. Wy panowie, dlaczego jeszcze tu? Tam miasto się gotuje, tam pożar wrę, powstanie, szał, wszyscy orężni, a wy czemu wy tu? Tak, ja się o was boję. Wy trupy, jeśli ze mną związani w przymierze, wy nie wierzycie w Polskę, co? A ja w nią wierzę. Nie widzi car, co Polską wziął koronę, żeby tam trupów naszych ściele mosty. Nie widzi wielki książę brat, żeśmy wbrew woli narodu, co nas woła tam, u jego boku stanęli, jak mur, co brata chroni. I dzisiaj, gdy nam Bóg na wolność dzwoni, my nie o sobie myślim w takiej chwili, lecz by tej szczędzić krwi, co się tam leje, gdyście jej tyle w kaźniach roztrwonili, krwi naszej spodleni złodzieje. Zginął Potocki, Blumer, Nowicki generał, zginął Trębicki, Siemiątkowski, zginął. Ja wielki książę, jeżeli morsalał, to nie na to, bym honor mój w podłości kalał, by mnie pod pręgierz bez wstydu stawiano. Nie macie prawa pytać, książę, w co ja wierzę. Pewna, że mnie z podłością nie wiąże przymierze. Zostaw ty to i waruj tu jak pies u moich nóg. Co? Polskie ozwało się serce! Tak ja pokażę wam, kto wasi zdzierce. Sumienia obrachunek zrobię, spłacę dług. Tam pod pokojami Belwederu, tam w lochu człowiek jest od kilku lat zamkniony. Tak, to perła. Tak ty nie czujesz się zarumieniony przede mną. Tak ty mówisz, że masz serce i czujesz ty. Spojrzyj jemu w twarz. Hej, straż! Skończył się wielki książę? Precz! Precz! Depce, gardzę, to nic! To wszystko dał mi car! Nie chcę! Nie! Prometeusz wasz polski! Ot! I poczuł, że chwila wolności nadeszła, ta chwila, w której go wiodą, choć skutki w kajdany do ciała związane. To jednak ci jego wrogowie, jak duże w tej chwili zadrżeli, zwątpili. Powietrze czuć swobodą. Wytrwania, wytrwania, oddajże im Boże, niech siły ich się nie zmarnią. Bądź srogie więzienie, wieczyste me łoże i żywot jedyną męczarnią. O, pójdziesz ty kiedyś, mój duchu, na głody zakaźń twą żywota gorycze. W tych dzwonach z Warszawy do ciebie to gońce. Witaj, jutrzenko, swobody, za tobą zbawienia słońce.
tak. Te drzewa na wiosnę pędy puszczą nowe. Tak teraz jest listopad. Niebezpieczna pora. Zaczęło się to wczoraj. Tak, wczoraj z wieczora. Od czego się zaczęło? I co to się stało? Liście spadły. Tak. Drogę zaścieliły całą. Liście suche. Jedyną męczarnią opójdziesz ty kiedyś, mój duchu, nagody zakaźń twój, żywota gorucze. W tych dzwonach z Warszawy do ciebie to gońce. Witaj, jutrzenko swobody, za tobą zbawienia słońce. Thank you.